Televidente, bonochi. Bon bini na un otro edishon di Notisiero Estelar. Awe ta 19 di ougùstùs 2020, mi nòmber ta Brendely Lake i esaki ta e titularnan pa awe. Jong Bonaire a habri su porta bèk. Investigashon riba boto awakati di periodista Nelson Andrade. Aña eskolar ta habri ku sentimentunan miksto den tur gremio. Sint Maarten no lo risibí e di tres parti di sèn for di Hulanda. LVV tabatin su dia habrí dos siman pasá, pero debí di hopi awaseru no por a sigui ku e evento. Sinembargo, awor ku e tempu ta mihó lo kontinuá ku e evento dia 30 di ougùstùs binidero. Pasá nos a tin nos dia abrí organisá, pero nos haña e bendishon di awasero, pero a stroba nos ku e dia abrí, anto nos a schuife pa fin di luna aki, dia 30 riba djadumingu, di ocho pa dos or, nos lo tin nos dia abrí. Esei ta bai enserá ku nos tin mas ku 30 stand di hendenan ku tin algu pa ofresé den e ramo di agrikultura, dus por ta semia, drip system, pest control, Productonan, juice, etc. Dus hopi posibilidadesnan pa bin disfruta y taste un tiki di kiko nos tin na Boneiru mes. Nos mes como LVV lo tin workshopsnan pa con bo ta traha bo mes tera pa planta cune, con bo ta planta bo berduranan y nos tin demostracion di plugmentu, di cortamentu di maishi y Kon nos ta traha ku e tipo di material pa kuminda di bestia? Nos tin awor aki yambo plantá, nos tin papaya aki patras, nos tin un kòmber chikitu, pompuna i nos a kuminsá ku un vèlt nobo ku lo tin berehein tambe banda di atrobe un tiki mas yambo, un tiki mas kòmkòmber chikitu pasobra ta hopi demanda pa e tipo di produktonan lokal. Bonchi kunuku pa mi no lubidá ku mi ta kere nos ta komo LVV ta enfoká hopi riba e produktonan di Tradicional eigenlijk, di antes cu hopi dificil pa haña nan na momento aki na Boneiru. Esaki tambe e dia di e dia di famia tambe por spera parti di esakinan? Si claro, dus nos ta cosecha tur meinta, dus riba e dia ey tambe lo tin, naturalmente e cantidad ta limita, dus hende tin cu yega trempan pa bebe awa limpi, pero durante siman tambe semper tur hende ta welkom na LVV pa bin wak si nos tin e productonan na benta. pa pasa tuma e produkto. Pa no lubida nos lo tin tambe aktividatnan pa mucha i tambe nos lo tin un banda, dos banda eigenlijk ku ta toka durante dia, nos lo tin un bar di koi bebe, koi kome, dus henter famia ta wèlkòm i por pasa un dia hopi plasentero na LVV. Jong Bonaire a habri su portanan bek. Despues di vakansi, Jong Bonaire ta ei bek pa asina muchanan por partisipá na e diferente aktividatnan ku Jong Bonaire ta ofresé na e muchanan. Asina ku Jong Bonaire su portanan a bolé habri atrobe, nos ta warda tur hóben man habrí pa por pasa Inskribí, mayornan por bini ku e hóben tambe i inskribí. E gastu pa esaki a keda mesun kos ku aña eskolar pasá, ta sinkuenta dòler so pa henter e aña eskolar. Esaki ta inkluí ku e mucha ta haña kuminda kayente mèrdia tambe. I hóbennan ku ta bai liseo tambe tin vervoer, nos ta transportá tambe buska nan ku bus trese nan Jong Bonaire. Dus nan por haña mas informashon riba esei por si nan pasa na e sentro. I tambe nos tin diferente aktividatnan hopi dinámiko ku nos a prepará pa ofresé e aña eskolar aki na e hóbennan. Korekto. Nos tin diferente aktividatnan ku e hóbennan gusta kaba ku nan sa di dje. Nos tin aktividatnan nobo i i tambe nos tin aktividatnan ku tin basta un par di tempu ku no bini. Dus si mi por menshoná un par, mi tin un lista ku mi aki. Nos tin aktividatnan manera Kushina Kontentu ku nan konosé. Nos tin e studio ku ta kla. Nos ta bai tin kreatividat den studio. Nos ta bai tin traha instrumental, nan ta bai siña traha barí, kosnan kultural. Nos tin snack time, nan ta bai siña traha snack. Nos tin fitness bèk. Pa e hobennan ku sa di dje kaba nos tin fitness bèk riba lista, nos tin meisjes zaalvoetbal, Baseball nan konosé, nos tin social media, nan ta bay siña kon traha ku social media, kita e parti bon, kita e kosnan negativo ku nan tin ku tene kuenta kuné di social media. Nos tin baile, nan ta bay siña baila, nos tin badminton tambe ku a bini bèk, nos tin e art workshop kaminda nos ta e ta mará na na arte, nan ta bay siña parti di fèrf, traha kosnan 3D, grafiti, traha kos ku klei, etsetera, etsetera. Nos tin e famoso rollerblades, na Jong Bonaire ta un di e, si mi no ta único lugar na Boneiru ku tin e kancha ku e hobennan por bin kore rollerblades ainda, praktiká e parti aki. Nos tin trainingnan di bokseo tambe ku lo tuma lugá, nos tin korementu di baiskel. Dus asina tin diferente aktividat ku nos ta ofresé, tantu aktividatnan ku ta tei kaba òf un periodo largu no tei, pero tambe aktividatnan nobo. Dus nos ta warda hobennan bini. Awor ku skol a kuminsá habri, so na tur klas, na tur área a habri mesora, pero tur e dianan aki nos ta habrí for di nuebe ora i meinta nan por bini te tres ora di atardi pasa inskribí, anto kuminsá bini numa bishitá e sentro. Nos ta habrí lidernan t'ei, nos tin lidernan nobo, sorpresa ora nan mes yega nan ta mira, bes e ta bai ta bai bira un aña eskolar Hopi interesante, dinámiko, inolvidabel. Nos ta deseá tur tur hóben, tur klase di éksito pa e aña eskolar aki. Nos tin guia ku tarea tambe, parti di huiswerk, esei tambe ta hopi importante, ku nos a pone hopi énfasis struktur'é mion pa e e aña aki, tur aña mehor'é pa e bira mas mion. I nos ta kla, nos ta kla pa bai all the way. Un hóben ku hopi entusiasmo a disidí ku e ke lanta e ánimo den nos grandinan i hóbennan riba kompetensia di boto. P'esei mes el a kuminsá ku e aktividat Kantu di Awa pa bolbe trese e kultura i ambiente boneriano ku nos tur konosé. Nos a kuminsá ku karera di boto. Manera hopi hende boneriano sa, regata di ántes tabata den playa pabou. Tur kos tabata pasa aki bou, nos tin muzik, kuminda, anto pero hopi aktividat riba laman. Nos a disidí di kanti awa pa nos bolé hasi e kos ei. Awe nos tin en total dies kategoria. Nos tin Sunfish, Optimist, Microboats, tur e tres klase di microboats, 40, 40 inch, 30 i 35. Nos tin foilers, dus kite foilers, nos tin windsurf i nos tin yachts, esei ta e botonan un tiki mas grandi. Nos tin diesinku di nan ta koriendo, kompitiendo ku otro. Te ku awor aki nos tin, e ta hopi close, e probenan ku sali promé di dos rondo sali di dos òf di tres, dus no tin un ganadó, te ainda ta hopi, e ta un e ta un adventure te ainda. En total nos tin 82 partisipante, ban bisa ta manera un 50, 60 boto. Esaki tòg ta manera un kultura kaba di Boneiru, no? Kon bo sta wak e? Korekto, esaki ta un di nos kosnan di mas serka ku nos tin na nos kultura, ku ta eventonan riba laman. Mi ta kòrda di mi ta chikitu kanta di awa, regata, tabata drùk, bo no ta por a kana kinan, e tabata ègt un happening. Poko poko ya kosnan a kambia, por ta interes tambe a bira ménos, anto bo mira kos ta manera bai abou. Awor aki ku mi ta bek nos ta purbando di tòg ke esei op bek. Mi ta mira ku tin ègt e hubentut dje awor aki tòg ta hopi interesá den laman. Anto obra ya nos ta purba di trèk nan dor di hasi kosnan leuk, eventonan asina aki. Mañan djadumingu parti atardi nos tin un kos masha leuk mes ku ta sòp i kayak event. Tur hende por bini nan por tira kareda hasi tur kos riba e kayaknan. Por nada, sin mester paga nada. Anto asina nos ta trèk un tiki mas hende riba laman. Mira, un mucha e ta hasi loke su mamanan a hasi. E ta ègt spiegelbeeld di su mamanan. Dus si su mama no ta bai laman kuné, si su mama no ta bin un evento asina aki, si su mama nunka subi un boto kuné, bo no por verwachta e mucha di su mes ta bai hasi. Òf ta natuurtalent e mucha tin. Pero dor di saka e microboats nan manera bo sa mes a mira, buta nan pafó, laga nan mira, laga nan mira nan kore tur e botonan, bo ta krea un tiki interes. Anto asina aki ku poder di Dios e nan ta bin anto por puntra pa nan tambe du mei pa otro aña. Bo sa kon bo tin un grupo un tiki mas grandi ori. Farid Ayubi ta enkurashá tur mayor pa laga nan yu siña mas di e deporte di botonan miniatura. Esaki ta un deporte ku a kuminsá ku botonan trahá di palu di bonchi i awor ta traha esakinan di otro material tambe. Tur esaki por ta parti di un desaroyo di un mucha. Ku nos a kuminsá bo ta tin e grandinan den microboat kual ta señor Dui Diaz, bo tin Luti Kranen, bo tin kapitan, nos yama e captain, captain Kranen. Pero. E tempu ei e botonan tabata wòrdu traha loke nos ta bisa di palu di bonchi. Palu di bonchi tabata un palu ku bo ta kanda kanti laman añele. Anto e ora ei nan tabata traha nan botonan primitivo di palu di bonchi. Anto kamisa nan tabata usa loke nos nan ta haña un pida tela serka nan mama, un pida kamisa. Nan tabata traha nan botonan, nan tabata kore nan den dam. Tambe nan ta kore nan den laman mes tambe. Pero despues e botonan a kuminsá bira mas moderno i bo ta kuminsá haña karedanan internashonal entre e islanan Aruba, Kòrsou, Boneiru etsetera etsetera. Anto mi haña invitashon serka un meneer di Boka di Samil ku tabata bini semper ku e hóbennan, basta hóben, trinta kuarenta hóben ta bin tur regata bin partisipá na Boneiru ku ta señor Nelson Tremus. M'a topa ku señor Nelson Tremus na kas di señor Dui Dias i nan a bisa mi, Farid, bo sa, abo ta un hende ku por ta lo bai gusta e asuntu di deporte di microboat aki. Anto ri ami, Jopi Soliano, huntu ku Papichi Soliano, huntu ku Yellow Man, huntu ku diferente hende mas, Olvin, nos a forma un grupo kantu di awa kinanan, tambe Elvis Piskechi. Nos a forma un grupo i nos a kuminsá ku boto, pero bo ta haña ku eigenlijk Elvis Tin hopi kontaktonan pa pa medio di su deporte di di windsurf e tin hopi kontakto na Merka. Anto Elvis a bini ku un sistema nobo ku ta e key largunan. Si bo san wak bon e botonan tin un key largu. Anto e botonan di antes di bonerianonan ta tin un kil un kil laga nos bisa un kil kòrtiku. Anto ora ei di outomatikamente Elvis ta gana kareda. E ora ei e palibonchi a bai kambia bai bira starfoam. Despues el a bira fiberglass. Despues el a keda krese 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 te el a bira awor aki loke boso ta mira aki bou nan pone ku ta e long kielnan. Long kiel ta kue un muchu mas bientu pa motibu ku e chumbu ta muchu mas hundu anto e boto ta wanta mas bientu e boto ta kore mas duru. Pero eigenlijk e botonan di antes si mi por bisa si ku e kiel ta kiel kòrtiku, kiel largu, kiel di di nanishi dilanti te ku patras di e boto pa e pa hende nan televishon por komprendé. Anto e no tabata asina hundu outomátikamente ku e botonan ta kèp sèls mas tantu. Segun Farid Ayubi nos mester hinka e kultura di Boneiru den nos muchanan pa asina aki e deporte di boto chikitu sigui nos siguiente generashon. Ayubi ta lamentá ku debí ku e no ta dosente e no por a duna lès pa traha e boto chikitu na skol. Aña pasá nos a kuminsá ku un proyekto, nos ami mes personalmente m'a kana tur e skolnan na Boneiru. Anto m'a ofresé e skolnan na Boneiru ku mi ta bai duna kurso grátis na skol. M'a papia ku e direktornan i nan ta haña un idea fantástiko, pero e punto ku a kibrá mi ta Ku e m'a wòrdu puntrá si mi tin un sertifikado komo meneer di skol. Mi di ku nan, No, mi no tin sertifikado di meneer di skol. Nan di ku mi, Oké, bo ta bekwaam, pero bo no ta bevoegd. Ke men, bo sa kon pa traha boto, pero bo no tin mag di traha boto riba tereno di propiedat di skol. E ora ei m'a aserká algun sponsor, mi ta kere mi mester menshoná e nòmbernan tòg. Mi a aserká manera Budget Marine, Polo. Karashi Polo, mas serka Napa, mas serka diferente otro bedrijfnan Flamingo Beach. Anto nan a bin sponsor un proyecto hunto cu ami cu señora Agnes Joosten. Un aña largo nos a duna dies hoben les di traboto bou di Palita Marijn dilanti cas di Agnes. Nos a prepara dies mucha, dies hoben, cual un di nan ta Terrence, e caballero cu bo ta mira aki, e mes ta uno cu a bay curso dies aña pasa. Anto e ora ei, ei, e si, e mes ta un di estunan ku a bai kurso dies aña pasá. Anto e ora ei, e kos a kuminsá kana masha masha bunita mes, pero mi no sa kiko a pasa, despues el a keda kai, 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 kai. Awor aki e organisashon aki a yama mi, bisa mi, Farid, bo sa, man purba lanta e e deporte di microboat bek, wak si nos por trese bek den hubentud. Pasobra dikon e microboat ta asina importante? Pasobra e microboat tin tur aspekto di un boto di bèrdat. Si un boto di bèrdat tin want, un microboot tin un want. Si tin un bela, e microboot tin un bela. Si tin un jeep, e microboot tin un jeep. Si tin un timon, e microboot tin un timon. Ke men tur loke ku e boto chikitu, microboot, tin na su kurpa, e boto grandi tambe tin. Dus un hóben por siña nabegá un boto grandi ku un boto chikitu. Nan ta yama e un model skill, no? Anto e ora ei awor aki atrobe mi ta sinti ku e kultura tin hende tin e kultura preokupá i nan ke pa e bin bèk. Dus nan aserká mi, nan di ku mi, Farid, por fabor bin ku bo botonan. Esei mas si tambe despues di dies aña ku e deporte ke a kasi para morto morto na Boneiru. Evidente nos ta pasa pa un korte komersial chikitu.